Tuni-a pen faith mate a nihna, pursuing righteousness, pursuing faith ci veng maw. Tuni-in ah a nihna tuni gen ni-in ah, dena Timothy nihna i simna sungah nihna bang delh un ci ta, pursuing faith ei na. Tuni-in ah upna delh un ci. Upna delh ding na ci gemgam in ah. Tua hi ciangin ah tuni pen week 2 na maw, kal nihna part 1 hi panin cin, pursuing faith, dena i gen teng pen pursuing righteousness. So, number one, a question tawh kipan pah e. What does it mean to pursue faith? Upna delh un a cih ciang bang hi ding? What is faith? Ei na. Kong dong nuam, who would like to answer? What is faith? Upna i cih bang hiam? Um hi nai lo maw, um cih ciang pen a verb hi na, believe lam maw. Tua hi ta faith a noun, upna i cih ciang bang hiam? What is faith? Who would like to answer? At least two from boys and two from girls. What is faith? Yes, you can do either. Hey, can you, okay, hong na. Give me a kaya. Okay. Faith is like the belief, like how strong you believe in, like, God's word. Okay, that's very important. How strong you believe in God, right? The preposition in, right? In God, in whom we trust, right? That's very important. Okay. Behlap nuam lai na. Okay, who would like to answer? From girls? Yeah, there's no right and wrong. Everything is correct. Okay. It's like what? It's like who you believe, like, it's who you believe in, it's like your belief. Who you believe? Okay, who you believe in? Who you believe in and how much you believe in? Okay, that's correct. That's true. And anybody else? Hoping, having hope in someone. Okay, hope in someone. Okay, we still use the preposition in. That's very crucial. And remember that, okay? Yeah, that's true. Kong behlap nuam lai. Anybody else? Faith i cih ciang bang hiam? What does faith mean? Or what is faith? Upna i cih ciang bang hiam? Okay, amen. Hi luai. Yes, that's true. Hebrew lian 11na sung maw, 11 neu 1na, 1 le 2. Okay, anybody else? Hope lametna zong pai na, tua ciang dena lianpi hong gen, lian zong hi, lianpi hong gen zong hi, mate hope khit cianga i muanna mate, trusting in God cih tawh zong kizom cin ah, a vekin dik lua maw hi na. What is faith? Upna i cih ciang bang hiam ci na. Tuni na, tua i gen mai na, tua i gen ding pen pursuing faith ei na, dena Timothy nihna lian 2, sorry, a lian 1 neu 9na sung ei na, tua i sim i theme passage sunga khatna righteousness, siangthona, nihna faith mate, tua faith hi taka i gen upna hi na. Tuni pen dotna khat bek kipai man ding maw, what is faith cih bek hi ding hi na, tua ciang mai kal a kal kik teh why faith matters maw, tua ciangin ah a thumna pen how can we live by faith mate, living by faith, ahih kei leh how can we do it cih tua a thuma pai ding ding in ah, nungkal a beisa kal thum kal li sungah righteousness tawh kisai a what tawh, a why tawh, a how tawh i gen a, tuni na faith zong tua mah bang in ah, tuni pen what is faith bek maw, a what bek gen man ding. Tua ahih manin ah i gen mah bangin ah faith cih ciangin ah believe in God mate, Pasian upna cih zong, upna i a khiatna cih pen Lai Siangtho i et teh, faith is not just a single, there's no way to define faith in a single definition ci ding maw. Ina khiatna khat bek, ahih kei leh kammal khat bek tawh a kicing ding, a kikhia thei ding kammal hi lo ahih manin ah tuni-in ah tua i khentel theih nadingin ah Lai Siangtho sungah upna tawh kisai a gen zia en dingin ah. Okay, dena U Mungpi in hong siksanna mate, what is faith cih pen simkhawm ni in ah, Hebrew chapter 11 verse 1 and 2 simkhawm ni maw. Now faith, a Greek pen bel sim dan hi la maw, pistis pen kul lo maw. Now faith is, one, two, three. Confidence in hope, assurance about. This is what the ancients were commended for. Okay, khatna bang ci, faith is confidence ina. Confidence ci ciang bang. Bang, confidence ci ciang a bang hi ding. Factuality, tua ciangin ah assurity, ahih kei leh tua ciangin ah reliability ina. Hi takpi ding hi. Doubt om lo ina. Doubt om lo cih sangin ah, bangci leh lunghiangna, ahih kei leh muanlahna cih om lo, mate confident neihna, tua khatna pa. Nihna bang hope, thumna assurance ina. Tua hi ciangin biblical faith, when we talk about faith in the scripture, faith is not a passive ina. Passive ci ciang bang, a tang lo ci ding maw. Ina, faith is not a passive, it is active. Mate, tua a lian 11 a neu 1 le 2 pen ei lai tawh na sim nuam na, ahih kei leh lemlel. Lemlel mate. Okay, so can we read together? Faith is not a passive. One, two, three. Faith is not passive. Faith is active. Lai Siangtho in hong gen biblical faith, upna ciangin ah passive hi ngei lo in ah active hi den hi. A gamtang den upna. Dena Roma lian, sorry, Hebrew lian 11 neu 1 le 2na i sim ma bangin ah, faith described as, number one, confidence in what we hope for and assurance about what we do not see. Ina, i muh nai lohte piang thei ding le piang thei lo ding i muh nai loh khempeuh pen hi takpi ding hi ci-a hong tangtung dinga i up i muan ngamna ci-in ah ei Lai Siangtho kigen. Ahi zongin ah tuni hi takah i gen ding pen khatna ah faith, Lai Siangtho hong gen biblical faith limlim pen passive hi lo, active hi cih pen tuni-in ah ciamteh ding. Okay? Tua hi-in ah, okay, hehpihna tawh zui vo, pistis. One more time, pistis. Biblical faith. Tua pan a lo. Biblical faith i cih ciang mate Lai Siangtho hong gen upna. Thuciam Thak sungah, New Testament sungah faith pen hi leh pistis maw, tua i gen pistis hi-in ah. Thuciam Lui ah hi leh pen faith pen bang tawh na gen khawm den hiam cih leh, when the Old Testament describe faith, it always intertwine, ahih kei leh it's always parallel with faithfulness or trusting in God, ahih kei leh rely in God maw. Tua teng pen a kizom den hi. Okay? Tua hi ciangin ah pistis ahih kei leh a Hebrew ah emunah ahi zongin ah, tua ciangin ah ebed cihte, Pasian, Abraham upna teng pen tua Hebrew lian 11na i sim mai-in ah zong, i sim khit a 11na sung sim lehang zong, Abraham upnate ahi zongin ah mi siangthote, mate Thuciam Lui mi siangthote upna teng na gen hi. Tuni takah upna pen thu li kizom den maw. The nature of biblical faith pen bang teng hiam cih tuni-in ah gen masa-in ah pistis i cih ciang bang teng pa hiam cih leh. Okay, hih simkhawm ni maw, khatna ah bang ci, knowledge of God, ahih kei leh knowledge of triune God. Theihna, cognitive level, ahih kei leh epistemological dimension hi-in ah, Pasian kua hi hiam ci-a i theihna zong pa. But that is not faith at all yet. Upna i cih pen khatna ah knowledge of who God is, knowledge of the person of God, the person of the Father, the person of Jesus, the person of Holy Spirit. Tua theihna pen upna i level khatna hi pan. But tua theihna bek pen upna hi nai lo. A kitel theihna. So, faith, the nature of biblical faith, number one, it involves, ahih kei leh it includes knowledge of who God is. Tua who God is i cihna sung bang teng pai hiam cih leh God the Father, ei na, Pa Pasian, God the Son, Jesu Khazih, Tapa Jesu, tua ciangin ah God the Spirit, Kha Siangtho Pasian. Tua to thum kawm i cih Trinity, Triune God i thei a, amah pen ama cih Pasian hi ci-a i thei a, i sanna, tua pen the first step, I get the first dimension of biblical faith maw, tua mangngilh ngei lo ding. Tua pen hih i lungsim, i khuak tawh theihna, cognitive, I get epistemological dimension. Tua pen a lo thei lo. En khat veivei ciangin ah upna le hih theihna, I get hih knowledge pen a kitonkhawm thei lo ding le a kikhen den ding sa in, a hang tua pen na hi lo. Ahi hang a la a tua ciang bek pen upna, faith na hi nai lo. Nihna bang pa ding a i gen, trust in God. Ei na, trust in ci khawm ni. Trust in, ina, hi taka pen, dina, lianpi gen hi teleh, lelian gen hi teleh, muang cihna lam na pata hi. Khatna pen bang thei, ei na, bang thei. Pasian kua hiam, Pasian ina amah bang dan ina hong kigen hiam, tua theihna pen number khat. Nihna, dimension nihna pen bang, trust in, repeat after me, trust in the triune God. One more time, trust in the triune God. Pa, Tapa, Kha Siangtho Pasian muanna, tua pen upna i dimension ahih kei leh nature a nihna hi. Tua ciang hih pen covenantal dimension cihna, Topa Jesu Khazih tungtawna sisan tawh nuntakna tawh kiciamna, siksana, muanna, tua sunga muanna pen upna i dawl nihna hi. Okay, does it make sense? Tua manin upna pen khatna bang hi ta? Knowledge of who God is. And number two, trust in God. Ei na, trust in God, trust in triune God. Tua tegel ciang bek la complete biblical faith upna na hi nai lo. And number three, sim khawm dia, dependence, one, two, three. Dependence or reliance upon. Hi na, i muan khit ciangin ah bang cih kul hiam cih leh kingak kul, ei na. Kingak, dependent ahih kei leh. So, most of you guys are still dependent, right? So, being a dependent means what? Dependent cih ciang bang? Financially, and tua ciang pan a, education tawh kisai nang in a bang khat ding khempeuh nu le pa tungah na kingakna hi na. Tua mah bang hi ta, upna i cih ciangin ah Pasian tungah kingak ngiungeuna, dependence or reliance upon God cih tua pen na thupi mahmah hi. Tun, no nong biakinn kikhop hong pai. And how many of you check your seats before you sit on the chair? Kon tua na sit ngeuna, na tutna teu. Na tut mai-in ah hih tutna a muanhuai mah tam maw, hih tutna a keng khawng a hoih mah tam maw ci-in ah kua tengin check? No one's, right? Bang hang check lo? In your subconscious, you already knew that they are reliable. Ei na, they are very firm. Amau muanhuai mahmah lel cih pen thei na hih ciangin ah nang tusuk hi ve cin maw. Tua mah bangah upna i gen ciang zong Pasian um i cih ciangin ah kingakna na pha hi. Amen. Repeat after me. Faith. Faith means dependence and reliance upon God, upon who He is, upon His faithfulness. Pasian cihtakna, Pasian i hihna tungah kingakna, lungsim kha pumpi kinga a, ama tungah na upna, na muanna, na ngakna pen tua pen upna kici pan hi. Amen. Ka tel theihna. Khatna bang ei ta, number one, knowledge of God. Number two, trust in God. Number three, dependence and reliance upon God. Tua teng thum banah a tawpna bang pha lai hiam cih leh i simkhawm ding, number four, active obedience. Upna active, upna taktak, active faith, ahih kei leh living faith taktak pen thumanna tawh kizom hi. Okay? Tun Abraham te ta leh, Thuciam Lui sungah mi siangthote ta leh, Thuciam Thak sungah mi siangthote ta leh, leitung tangthu a thu um mite, eima paite in le hang, a um taktakte pen, a up thu pen nuntakpih in ah thumanna tawh kizom den hi. Amen. Tua pen active faith kici hi. Tua hi ciangin, obedience teng Obedience level tan, obedience dimension tan kitung lo in ah, knowledge ciang khawng bek tawh, ahih kei leh trust in ciang khawng bek tawh, ahih kei leh dependent ciang bek tawh in ah, tua khempeuh zong hi mah, tua banah obedience pen tawh hong kizui hamtang ding hi. Amen. Tua manin a lina pen active obedience. Tua in hong gensak pen hi ta bang hiam cih leh eschatological dimension ci-in ah, den a Hebrew lian 11, a neu 1 le 2na sung gen mah bang mate, hong piang nai lo, hong piang dingah i lamet tua pen in hope in ah, lametna hope tua pen Lai Siangtho biblical theology tham ah eschatology kici in ah hong tung ding, ahi hang i mit tawh zong kimu nai lo lametna tawh i neih, tua banga i lamet a upna tawh i kalsuan khiatna, i nuntak khiatna, tua pen upna taktak, biblical faith, active faith hi. Halleluiah. Tun Lai Siangtho sungah upna pupi a kigen kua? Abraham ahi na. Abraham, God spoke to Abraham, right? And then he heard God's word. He heard God speaking to him. But he never stopped with that level. He act upon, ahih kei leh, he follow and he work out what he has heard. Ina. And he lived out what he has heard. Aman a zak Pasian tungah a zak Pasian hopihna pen za ciang bek hi lo in ah um. Tua um pen a hing upna ahih manin ah upna taktak pen den a thumanna tawh kizom i cih mah pen aman Pasian kammal, God gave promise to Abraham, and then Abraham believed what God has promises. So he followed God, and then he followed that promises, even though he doesn't know what is to come. Ina. Aman a piang ding thei khol lo. Ahi zongin ah um ahih manin ah a upna pen passive hi lo in ah active ahih manin ah aman a upna tawh na kalsuan ngam hi. Right? Tua pen active faith, biblical faith kici hi. Okay, tua teng li ciamteh hamtang ding maw. Khatna bang, what is the first dimension of biblical faith? Number two? Number three? And number four? Active obedience. Tua teng li pen upna i cih ciangin ah tua teng li pen hong tonkhawm hi. They are package, okay? They are bundle. Amau teng pen a bundle khat a om, active khat a om hi. Amen. Tua manin ah tua teng pen i mangngilh lo ding maw. Okay, so let's read Proverbs chapter 3, verse 5 to 6. One, two, three. Trust in and he will make your path straight. Okay, number one, trust in the Lord ci-in ah. Tua ciang Thuciam Lui ah a diakdiak Hebrew in ah faith a gen sim pen trust tawh zong na kizom den. Dia i gen mah bangin maw. Tua ciang trust in the Lord with all your heart. Do not rely, in ah, rely on your own. Tua ciang ah upna, Pasian um, upna i cih ciangin ah Pasian tung kinga i cih mah bangin ah, hih takah Paunak in ah, nang theihna tung kinga ken a cih ciangin ah, Pasian tungah na upna, Pasian na up takpi le tua na upna pen Pasian tungah a kinga kul hi a ci ve. Amen. And then acknowledge him. Dena level 1 a bang knowledge tua pen hi mate, Pasian pen i theihtelna a kisapna. Pasian pen kua hi a, amah bang Pasian hiam cih tua i theihtelna in ah i upna a picin nadingin ah level khat hi manin ah tua pen a lo thei lo knowledge of God mate, acknowledge kisam hamtang hi. Okay, tua hi manin ah pistis, biblical faith i cih ciang bang teng hiam cih tua simkhawm ni maw. Okay, one, two, three. It is for agreement. Okay, everyone, one, two, three. It knowledge, trust, dependence, obedience, and a wholehearted relational response to God. Okay, pause. Then again, knowledge zong pha, trust muang zong pha, dependent kinga zong pha, thumanna obedience zong pha, tua banah bang hi lai, wholehearted relational response. Dena i gen Abraham in Pasian kamciamna a ngahte za bek hi lo in ah aman um, ahih manin ah a upna in ah amah kalsuan khiasak, a upna in ah amah sem khiasak hi. Tua hi manin ah upna pen active i cih pen tua hi. Ena relational response to God. Pasian i hong kamciamna i up leh tua i dawnkikna pen a lo thei lo, tua pen i up takpi leh i dawnkikna hong pai hamtang ding maw. Tua ei lam pana respond na a om kul hamtang pen tua pen a hing upna maw. Okay, continue. It function, one, two, three. Belief displayed through obedience. Active trust, active faith, active trust. Muan ngamna mate, a tang a hing muang, tua muang pen bang tung pan ang kilang? Thumanna tungtawn ang kilang khia upna. Ena, Abraham pen upna pupi a kici mah pen a upna pen bang pan ang kilang khia? A thumanna. Ena, tua ahih manin ah obedience, active obedience, dena a level lina, a kei leh dimension lina pen a lo thei lo hong pha hamtang hi. Okay, continue. It involves, one, two, three. It involves the whole self, mind, soul, body, in relationship with God that expresses trust and a grateful response to His loving initiative. Pasian in hong pat masak, God initiate us. Ena, God initiate us. And then if we believe what He initiate, and then we believe, and our belief is displayed through our obedience. Ena, i upna pen bang tung pan ang kilang hiam cih leh i thumanna tung pan ang kilang hi. Tuni in ah biblical faith, pistis i cih ciangin ah tua ting li pen a lo thei lo hi. Ena, khatvei simkhawm lai, khatvei lot ngah san ci ni maw. Biblical faith is knowledge of God, trust in God, dependent on God, and obedience to Him cih tua teng maw. Khat, nih, thum. Biblical faith is knowledge of God, trust in God, dependent on God, obedience to Him. One more time. Biblical faith is obedience to Him. Okay. F, tua ciangin ah T, F T D O maw, tua teng ciamteh ding, F T D O. Okay, one more time. What is biblical faith? Faith is, one more time, faith is D, D, and obedience to God. Okay, ngah dek ta hang e, khatvei lai. Biblical faith is trust in Him, obedience to God. Okay, tua teng pen i ciapteh hamtang ding maw. Hi na, example en pak le hang, khatna ah Abraham, dena gen mah bangin ah Abraham trusted God's promises. But he trusted and he believed what God promises. So that belief and that trust displayed to what? His obedience. Ena, ama thumanna in ah a up takpi in ah hong kilangsak hi. Amen. Tua manin ah tuni in ah um i cih ciangin ah, yes, dena a level khatna knowledge of God pen a lo thei lo hi. I hotkhiatna zong pen tua Pasian kua hi a, aman bang ding sepsak cih i muan a, tua muang nihna, tua ciangin ah thumna bang, tua i muanpa tungah kinga. Ena, tua i salvation, i hotkhiatna, i diktatna, i righteousness, justification, i sanctification, i everlasting hope cih khempeuh zong pen i depend na, i reliance na pen tua Pasian tung ahi ding tua thupi mahmah hi. Amen. Nihna, Moses in ah upna mah tawh Pasian in ah Israel mite a pikhia dingin ah a sap a sawlte a zak ciang bek hi lo in ah, a zak tua Shema i cih a zakna pen active listening, ahih kei leh active faith ahih manin ah bang tung pan kilang? A thumanna tawh. Ena, tua pen a mipihte a pikhiatna in ah Moses i upna hong kilangsak. Tua ciangin ah thumna i et pak dingin ah Daniel. Ena, Daniel trusted God in the lion's den. Aman bang piang ding thei lo, tua humpi nek lakah kua sungah kikhia leh, for sure, ena, lions te in ah, humpi nek lakah te in ah a nek tum ding hi. Ahi zongin ah aman tua leitung cil le sa tawh a muhte sangin ah a upna Pasian tungah na nga, a upna Pasian sungah na nga ahih manin ah tua a upna pen bang tung pan kilang hiam cih leh ama thumanna mate, Pasian thuman zawkna tung kilang hi. Amen. Tua ahih manin ah tuni in ah what is faith tu kal a, tuni a i theih ding, what is faith tua thu li teng i ciapteh hamtang ding maw. Mai kal ciangin ah why cih gen ding, tua ciangin ah kal sawt ciangin ah how cih gen ding in ah tuni pen a what bek a gen phot ding hang maw. In ah tua pen a tawp lam ci ni. Okay, tua leh likhemna khat nei ni in ah. Okay, what is faith hong kici leh no bang ci ding? Khatna ah active, not passive, and it is a knowledge of who God is. God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. And then it is active trust in God. And then it is dependence or reliance upon God. It is active obedience to God. It is a wholehearted mind, soul, body, and Relational and grateful response to God. Tua tungah thu li teng mate, four dimension of faith tuni-in ah i ciapteh hamtang ding. Tua pen tuni a dingin ah i teaching maw. Okay, one more time, what is faith? Okay, and then what are the four dimensions of faith? Dependence on God, obedience to God. Okay, one more time. Okay, what is faith? Active, and then what are the four dimensions of faith? Okay, one more time. What are the four dimensions of faith? Dependence upon God, obedience to God. Okay, khut beng na tawh kipsak ni maw le. Tuni a hih teng li pen i ciahpih hamtang ding maw. Hi na, Michael ciang, Michael pen Good Friday ta ia, hi nai lo mate. Hi nai kei mate. Okay, Michael om lai leh hih nambat nihna maw, part 2 na, why faith matters gen ding. Tua ciangin ah, a Michael sawn ciangin ah, how to live by faith cih tuni-in ah gen ding. Okay, so tuni pen what is faith bek ci-in ah. Okay, tun themkhat minute 10 hun ngah lai teh. Let's do reflection. Ahih kei leh response ni maw. Who would like to share what are one thing that you learn from today? Okay. So active means it's living, right? Okay, that's great. Remember that our faith is not a passive. It's not, it is active and living, okay? That's true. Anybody else? One thing that you learn? Amen. Great job. Yeah. Lungdam ei, vekin ding tua dia leh. Hi na, oh, okay, one more, one more. Piaupi. Next week ciang, next week ciang. Next week ciang share kei dia maw, tuni a teng weekly basis vekin ding tua ni na. Okay, let's declare together. My faith is not passive, it is active. And then my faith is, ci ni maw, okay. My ci kei ni la, faith is ci zau ni, sorry. Okay, one, two, three. Faith is active and not passive. Faith is knowledge of, one more time, faith is? One more time. Faith is knowledge of God, trust in God, dependence upon God, and obedience to God. Active obedience to God. Amen. Tuni-in ah tua a nei thei dingin Topa'n thupha mimal kim ah hong pia hen. Tuni-in ah tua a hing upna pen bang tungah kinga hiam? Dena again, kua tungah i ngak lai ciang hong hing ding hiam cih leh, the perfect of our faith. Mate, i upna hong cingtangsak Jesu Khazih tungah i kingak lai ciang, as long as He's our firm foundation, our faith is active. Amen. Tuni-in ah tua dingin ah mimal kim Topa'n thupha hong pia hen la, i upna pen bang tung pan kilang ci ta? Our obedience to God. Tuni-in ah Abraham te zong, Daniel te zong, Moses te zong, Joseph te zong, Elisha te zong in ah, a upna uh pen bang tung pan kilang hiam cih leh obedience. Tuni-in ah thumanna tung pan kilang, tua mah bangin ah tuni-in ah hotkhiatna tawh kisai in ah i upna pen dena again level knowledge of God, ahih kei leh cognitive level hi a, covenantal hi a. Tuni-in ah tua covenantal upna bang tung pan kilang ding hiam cih leh eschatological upna i cih, tuni-in ah nisim i nuntakna ah lametna nei upna i cih pen tuni-in ah i thumanna tung hong kilang ding hi. Amen. Tuni-in ah tua dingin ah a thakin ah mimal kim thupha kipia nuam hang maw.